Salvagno, l'auto armado. Al noticiari ai mai vist de mui charjaa, na polinha biancha e un òme marron que vai, que passo mut dreire l'eschina dal jornalista. Entant totun, mangio e parlo bo Mario. Mario me ditz l'escòla de deman, mangio e gacho la television. I si uèi e i uèi d'aquel garion armaa. Vèrso l'aiga, e entant totun que passo lo rendicònt de la bomba, matematica que ren numeroteja, ma que fai astraccion di còrp, simpla sotraccion, fin final, de na partia que pòrta mai al paretge l'esparetge, contradança entre i mòrt e l'idèia nòstra de patz. Drant la sieta vueida, resto mut. Marinier perdut dins la nèbia. Sento la barca di demandas de Mario far naufragi. Uèi, borre de television. Parlo. Coma poèta siu en deliri, coma paire me creio Caronte, demòni, que a travèrs i bial la democracia fai passar i siei filhs a l'infèrn. Vos perdue, dins un laberint d'ombra e d'oracion, cabala enigma que crema sus l'estrei e sus l'estissi di novèi brusats. Simon de Montfòrt que avança, lo morre desfach, lo cotlàs d'òr levat a benesir.